Sang Hyang Atma. Patut aturin. Inggih antarisida Sang Hyang Atma sané sampun lepas saking stula sarira, patut, patut aturin piwungu. Mangda tan magiat ring atur. Lugrayang titiang Ratu, titiang makasisian Ratu, purun prasangga titiang matur piwungu, yén dados kangkat titiang mapakéling, sampunang malih éling ring tanah irika iriki, sampunang malih éling ring mobil utawi arta prandani Ratu sané wénten ring madyapada, Ratu. Uduh atma durus pirengang. Duaning titiang sangkaning bakti ring Ratu, mangda lancar pamargin Ratu tanggal 11 puniki Désémber, durus-durus pirengang atur piwungu titiang sané mungguh irika ring aji panglepas pramana, aji kamoksan, puspa tan alung punika, anggén titiang mapakéling ring anggan Ratu. Sampunang éling ring sandana. Sapunapi ja Iratu mangda nénten malih ngélingang sapualih miwah sentanan Iratu, nanak darma, putu darma, duaning genahé sampun matiosan Iratu ring niskala puniki sané wénten iriki wantah kantun ring puniki sekala. Mangda gelis nyulut genah. Duaning manut ring lontar aji panglepasan, yén kantun Ratu éling ring sentana, pateh tekadi penang utawi tali panegulan puniki kapitresnani, patut lepasang, putusang, mangda yukti-yukti putus sami lascaryang kayun Ratu ngruluh sunyatané. Taler pageh jeroning kayu. Mangda sida raris Ratu pageh pacang puniki nunggilang ang ong mang sabda bayu tepih mangda dados ongkara pranawa puniki raris uncarang sapanjang margi. Angkaraning sada kauncarang. Sakéwanten sangkaning baktin titiang mawinan purun titiang matur pakéling, piwungu ring anggan Ratu ongkarané mangda setata kauncarang sapanjang margi. Sajatinnya atmané mangké. Yan manut maring ring Atma Tatua, Sang Hyang Atma sampun puniki mijil saking sthula sarira, sampun wénten puniki ring jabayan miwah puniki ring sekala. Sangkaning ulu para ulama. Duaning akéh pisan sampun para semetonan, angga griyané saking Griya Keramas, saking Babakan, miwah saking Cucukan, Pringalot, malih saking punika sagenah-genah wénten rauh puniki éling ring pasemetonan. Raris mamanah mabaosan. Duaning tan pegat-pegat aris uleman Ida dané miwah Ida para angga griya tan pegat-pegat rauh tan kiliriki nyenayang baktiné mawinan kémat aris Sang Hyang Atma sang sampun mantuk makayun pacang mangkin nyapa sanggra yakti para semetonan miwah tamui. Nanging méwah nénten sida. Inggihan makadi sareng Pak Bagus, Radén Bagus utawi Burki Jaya Prana, Bu Sugeti, punapi yang Ida mangda sida rena sekala. Ida dané sareng sami sendera saking negara saking Sepidi, maraga sekala méwah Ida pacang puniki komunikasi. Duaning raga niskala. Mangkin aturan titiang bukti nyata Ida Sang Hyang Atma ring niskala, kados bin mani cang lemah buur bapak bola kantun masih niki, niki Pak Dén Bagus utawi Jaya Prana benjok kan jam 9 pun malih pamit nika keni waktu nika kawasa kala sakancan pidabdab segala aktivitas keni waktu. Yén Ida Sang Hyang Atma niskala tanpa kena waktu. Sengkal nénten sida bangun. Mawinan tuh, amun nika sampun nak nyata-nyata ring ilmu tatuatma nak medal Ida, Ida Betara medawa atmané nak ngaksinin. Duaning menurut puniki Widi Tatua, Ida Sang Mraga Atma pateh sakadi Sang Hyang Widi, tanpa soca sida ngaton, tanpa lungayan sida ngamit, tanpa tangan Ida ngambil linggang iki. Cingakin Ida sareng sami sakéwanten méweh iraga pacang nyingakin Ida Sang Hyang Atma. Punika ngabdin miwah. Nah, punika té mawinan ring kayun Ida Sang Hyang Atma, kéngkénang koné macapatan jak Dén Bagus, berkati pindo mai tangkil ka griya. Kéngkénang koné macapatan jak Pak Jaya Prana, nah, sapunika Ida kémat kayun Idané, tan sida nyamé pada. Sang Hyang Atma ngékonayang. Yadiastun Ida Sang Hyang Atma mapragayan niskala sakéwanten tetep madaging cita, budi, manah, mawinan sida ngardi naya wiwéka. Mangda sida Tetujon Ida ngika nayu wiwika, duaning sangkaning kemat kayuné, ni soroh ping kuda kadén, mai tangkil sapunika Ida tamiu, malih para uleman, para panjak, para sisia, meled masih Ida pacang baos-baosan, ning para sisian Ida ni sané nangkil makumit serai-raina. Raris Ida Gus manyusun. Napi anggén Ida sarana mangda sida mabaosan mawinan pacang nyusupin silih sinunggil tamiuné sané rauh. Ring sang sané tuna jaya. Sané gampang, sané dangan pacang kadincap atma, sang sané puniki gak mamoya, nyem dagingé kedangan sampun digaluk, sampun susup Sang Hyang Atma. Gegelisan sang katincap dados. Apa pangluh? Irika raris Sang Hyang Atma ngrereh-ngrerehin sané pas, irika sané kaincep utawi kasusupin olih Sang Hyang Atma, dados kapangluh, istilah kapangluh, gejong-gejong nika cirinya, duaning atma kekalih, mangkin puniki batang kasar asiki. Lima batis gelar-gelar. Mawinan gejer-gejer raris tanganan ke kapangluh, duaning tenaga anak kapangluh 20 kali lipat tenaga normal, biar kem samrok mesti nyidahang gitu. Kalau gejer-gejer tangan jak cokuri, gejong, gejong, gejong. Tur ngemel maring Sang Narapati. Nah, puniki raris Sang Maraga katincap puniki. Ha, matur-atur ring Sang Maraga rauh puniki para rama banjar paksa Bali. Para sisia saking abian kangin sané sering tangkil mriki nika raris mangkin kasapin.